Wetu, ivyanditswe bivuga gute? Mbe ni ryari tuzocungurwa? Ivyanditswe bivuga ngo musenge Imana yose muyikunda kuta byose. Mbega ubu noba ndi mu bazoja mwijuru? Bizovana no kuntu wakiriye Uhoraho. Wetu, ariko bavuga ngo ijuru rizoja mu 14,000. Mbese nzoba ndimwo? 10 na bingahe? 14 n'ibihumbi 124. umve Bwayaze nayo vyari ko aravuga Avuze ukuri. Epu namye muzi kubyora fagure byo mutumvise. Reka tumwumvirize. Wetu, mbe ndakwibarize. Ego. Hari abana bakunze kuvuka badakwica ubwenge mutwe hadakora neza. Abana bakunze kwafisa amasura asa. Abo bana abakobwa abahungu bose bakunze kuba basa kandi niko bavutse. Mbega bobo bazoja mwijuru? Ego ni ntungane naco bazira kubiteka. Wetu, mbega abasazi nabo bazoja mwijuru? Bizovana n'uburyo yasaza amezi. Wetu, reka nanje ndakwibarize. Hari ubuyoya bukunda kuvuka mu bitaro bukiri butoyi bumaze gushika kw'isi ugaca burira ngo nya nya nya. Ubwo nyene burize ugaca usanga bwacikanye n'ubundi bumara imyaka 2 amezi makeyi cyane ugasanga bwapfuye. Uwo Margarita we yapfuye akwijindwa 3. Uvuze ukuri yapfuye akwijindwa 3. Wetu, reka mbandanye nkwibariza. None ubwo bwana bw'inzoya ko bupfa butazi icaha none ntibuzoja mwijuru? Uzojayo. Oye umviriza, je numvise ngo umusazi sivyo iyo saza atarihana none uwo azoja mwijuru ko yasaza atabizi? Bizovana no kuntu yasaza amezi. Ndiri kibazo mundeke mbaze ikibazo. Nimba yasaze ndafise ikibazo mundeke manze mvuga ikibazo. Ndabingize muceceke. Hora ceceka nimuhori. Oya nuko bice mugenzi wawe nkuko wikunda wewe nyene. Ivyo bihumbi byose uvuze abo bantu bose uvuze turavyisi yose niko masangana. Abazoja mwijuru 114 barakwiye. Potesho we witegura umuriro. Bwayaze uyake ugire kanje sinzo kwitegura umuriro nzokwihana. Umva tuzojayo. Reka ndakubwira ukuri. Ivyanditswe ntibizi ko uzoja mu muriro canke uzoja mwijuru. Ariko Uwiteka wenyene wazi abazoja mwijuru canke abatazojayo. Rero byaba byiza mubayeho mwihanye. Biragoye kwihana ibirundo kuri nose. Nari nakubwiye twihanye. Ariko abasazi basaza caca bakoze bazoja mwijuru. Ego. Ndasaze. Ndasaze. Nacundi bamusazi. Iregarasa. Mvuye nihanye. Mvuye nihanye. Mvuye nihanye. Mwijuru. Wowe waragiye mwijuru? Natwe tugireye. Dukora iki? Ndasaze. Dukora iki? Wetu, ibi kamuri navyo Bazoja mwijuru. bazoja mwijuru? Ego. Ndabaye igikamuri. Ariko naho mugira igikamuri mwarakwijijwe sawa. Wetu, Ego. bagenzi banje bose twari kumye bagiye mwijuru. Nanje ngomba nkwibarize. Ubwana bw'inzoya buzoja mwijuru? Uzoja mwijuru. Uko bivuze reka nanje nibera kayoya. Ariko byose nta mubyigira. Bisa ko mwaritunganije mu mutima. Kuko nta canditse kitazoshika habona. Kandi nta canditse kitazoshitswa. Ivyo mibwira byose bisaba yuko mwarakiye agakiza. None kubuze ngo buyoya ngo buzoja mwijuru ko nahindutse akayoya none ko ntapfa. Acha shanga bihevye ko ntapfa. Ivyo Imana bijya barambeje abarambiwe baratashe nditahiye.